Planete Zaz. Zdravo, društvo! Danas ću vam ispričati priču koju sam vam obećala. Nastavit ćemo priču o Bibi i Bobijevoj avanturi na Planeti Zaz. To! Super! Stigli smo! Dome, slatki dome! Pa gde li su svi? Da, gde li su svi nestali? Baš želim da upoznam stanovnike Planete Zaz. Deda Zaze, ko sve živi na Zazu? Zazućci? Pa da, Zazućci i druga stvorenja. A i Deda Mrazovi i Baka Mrazice. Mada, sad ne vidim nikoga. Malo se brinem. Gde li su svi? Hej, vidi! Još jedan zazućak! Šta to pokušava da kaže? Pa, to je nečuveno. Kakvi bezobraznici, rmpađije! Ko? Šta? Hoćemo da znamo! Reci nam brzo, Deda Zaze, reci nam brzo! Svemirski gusari! Ti bezobraznici su napravili opsadu, a nismo ih ni videli. Sleteli su ovde mnogo pre nas. Au! I šta su uradili? Sigurno su se prikrali dok su Baka Mrazice i Deda Mrazovi spavali nakon napornog rada za Novu godinu i zarobili nekoliko zazućaka. Zarobili su zazućke? Šta? Kako ih nije sramota? Bezobraznici strašni! Moramo da požurimo. Da, hajmo brzo. Idemo da ih spasimo. Bibi, Bobi, Deda Zaz i dva zazućka su tiho i oprezno išli kroz začaranu šumu. Kad odjednom ugledaše gusarski svemirski brod i tri strašna gusara. Ali zašto su ih zarobili? I kuda ih to vode? Ti bezobraznici hoće da ih prodaju. Da ih prodaju? Zazućci su mnogo skupoceni ljubimci. Skupoceni? Kako misliš skupoceni? Pa upravo tako. Svaki zazućak ima neku čaroliju. Koju čaroliju nosi Zazi? Čaroliju? Zazi nije čaroban. Njegova čarolija je što je nevaljao i smešan, ako se tu uopšte smatra čarolijom. Pa to samo znači da je još uvek mali. U jednom momentu on će pokazati svoju čaroliju. Svi zazućci nešto umeju. Da prizovu kišu, vetar, da se teleportuju sa jednog mesta na drugo i tako. Svašta nešto znaju. Evo nam plana. Ja ću da zgrabim kapetana. Bibi i Bobi, vi krenite na crvenog gusara, a zazućci će na zelenog. Dogovoreno! Važi se! drugari! Iako je kratko trajalo, bilo je dovoljno da spasi sve! Znači, to je Zazijeva čarolija, a onda se desilo nešto još neverovatnije! Ja prosto ne mogu da verujem da Zazi može da zaustavi vreme! Au, čoveče, koliko je to dobro! A još je bolje šta je priredio gusarima! Da, da, ali Zazi je i dalje mali. Njegova čarolija je i dalje nepredvidiva. Nekad je ima, a nekad je nema. Hej, Deda Zaze, da te pitam nešto. Naravno, Bobi, pitaj. Zašto su svi zazućci različiti? Još uvek nisam video dva ista. Pa to je normalno. I sva deca su različita, zar ne? Da, baš tako. Sva deca na svetu su različita i vole različite stvari. Ima smisla. Mada su slični po tome što su svi slatki. Hej, polako, polako. Mnogo je slatka. Bobi, ova mala Zazurka hoće da je kod tebe. Želi da ode na planetu Zemlju da poseti i Zazija, pa ako može da bude kod tebe malo, šta kažeš? Juhu, može, odmah sa nama. I ja želim da imam svog Zazućka, to jest Zazućku. To! Čoveče, Zazi će napokon imati drugaricu kao što je i on, neće više biti usamljen. He, da li ja smijem da dam ime svojoj Zazućki? Pa naravno, kako želiš da je nazoveš? Hej, da li ti se sviđa ime Zina? Zina i Zazi, to! Juhu! Kako je to bilo uzbudljivo? Bibi i Bobi ostali su još par dana na planeti Zaz. A onda je Deda Zaz popravio svoj svemirski brod i vratio ih nazad na planetu Zemlju. Znali su da će im nedostajati ta predivna i jedinstvena planeta na kojoj žive toliko različita stvorenja svih boja, svako sa svojom posebnom čarolijom. Planeta na kojoj je sve tako šareno, toliko veselo i toliko njam ukusno. Planeta na kojoj se prave pokloni za svu decu u celoj galaksiji. Ali bilo je vreme da se pođe kući. Tako je, kući. Gde su ih čekali stari prijatelji sa novim divnim pričama i avanturama, naravno. Doviđenja, društvo! Družimo se uskoro uz novu priču. Zdravo!